Iya. Jadi pas gua ngambil langsung serentak ininya goyang. Ya. Lagi. Masukin. Nah, nih. Nih. Kurang, kurang. Palingnya begitu. Pukul lagi. Nah, palingnya. Jadi, nih. Lagi. Tuh, ingat, mata. Mata jangan nunduk, mata lu liatin. Tuh. Nih, gua pukul nih. Tuh. Nih. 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 Gila, gila si Rapli. Ganteng api. Oke. Tuh. Nih. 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 Sekarang dari dalam nih. Nah, gua contoh nih. Pukul gua. Tuh. Nah, ini oleng dulu. Oleng, habis oleng baru gebuk. Yang penting oleng dulu. Pukul. Tuh. Ya. Sekarang lu udah di dalam nih. Tuh. Nah. Di luar nih. Tuh. Gimana cara oleng sama tangan barengan? Masuknya pukul gua. Nah, bareng. Ya, bareng. Ini masuk kemari, ini udah jalan kemari, tapi pas tangan masuk sini kita ambil. Gitu ya. Nah, dari dalam nih. Dari dalam ya, tuh. Nah, di luar, nih. Nah, ya. Ngeles, main dalam luar, dalam luar. Caranya oleng masuk, oleng masuk, oleng masuk, masuk. Ya, dari dalam dulu. Tuh, terserah. Nih lagi nih, tuh, nih lagi, nih lagi nih, nih. Nah, kurang. Olengnya kurang bagus, kurang oleng. Jadi oleng. Oke. Kurang dari dalam, dari dalam nih. Tuh. Nah, ini gua pukul nih, ya, nih. Nah, nggak apa-apa. Ya, arah ke sono. Pecah pala langsung ke sono. Tuh. Nah, nih gua sikut nih. Tuh. Nah, nih, tuh. Nah. Tarik sini lo, tuh. Nah, nih, gua kacar nih, tuh. Gelas. Nah, ini yang dikit. Lagi, dari dalam nih. Nah, sekarang lu baca pikir, gua nggak bilang dari dalam, dari luarnya dah. Lu liatin mata gua nih, arah pukulan gua kemana. Tuh. Nah, kurang paham lu. Kena. Lagi. Tuh. Kurang. Tuh, oleng. Nah, makan oleng. Lu mau kemana juga kalau olengnya bagus nggak bakal kena. Tuh. Nah, nih. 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 Benton, eh. Nah. Tuh. Nih. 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 Nih.